Witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale Jak na Town i zapraszam na kolejnego vloga. Dzisiaj będzie vlog na początku okolicznościowy, ponieważ dzisiaj jest Bonfire Night, czyli święto Wielkiej Brytanii. Remember is 5th of November, czyli pamiętaj, jest 5 listopada, zawsze co roku to powtarzam. Jest to święto na cześć udaremnienia zamachu na parlament bardzo dawno temu. I z tej okazji strzelamy fajerwerki, pali się ogniska, kiedyś bardziej ogniska, jak nie było fajerwerków, z czasem doszły fajerwerki. I jest to coś na kształt polskiego Sylwestra, gdyż tutaj bardzo rzadko są fajerwerki na Sylwestra, są właśnie na 5 listopada. No oczywiście młodzież najbardziej to święto lubi, już od kilku dni te fajerwerki słychać, no ale dzisiaj to będzie apogeum, więc pewnie Wam tutaj coś nagram. Z tej okazji oczywiście mieliśmy specjalny obiad w szkole, w domu też mamy tradycyjny obiad wiążący się z tym świętem, gdzie u nas w hrabstwie je się w ten dzień w ten sposób. Zapewne w innych hrabstwach, w innych częściach Anglii jest może inaczej, ale ja Wam pokażę, jak to się odbywa tutaj u nas. Jako że to święto ognia, tutaj mamy pieczony ziemniak, no nie na ognisku, tylko tym razem w piekarniku. Nacinamy go na 4, do środka polewamy gorącą fasolką w sosie pomidorowym i na to bogato cheddar, do tego sałatka. Można jeść ziemniaka również z tuńczykiem w sosie majonezowym, można jeść z kolesławem. No opcje są różne, kto z czym lubi, ale najbardziej taka popularna to jest właśnie z fasolką i z serem, więc to jest super rozgrzewający, bo przeważnie o tej porze roku jest już chłodno, a w tym roku jest wyjątkowo ciepło, więc trzymamy się tradycji, jemy ziemniaki. Dodatkowo to właśnie dzisiaj jest ten dzień, w którym powinno się jeść parkin, czyli piernik tutejszy, czy to jedzony, czy to pieczony w domu, czy kupiony, nieważne. Ja mam 3, aż opatrzyłam się, także sobie zjemy. No i z okazji właśnie święta Bonfire wychodzą też okoliczne słodycze, które są sprzedawane tylko i wyłącznie w tej porze roku. Ja kupiłam jedną paczkę takich Cadbury Bonfire Logs. To są takie ciasteczka z kremem w środku, oblane czekoladą, na kształt bali drewna, które się wkłada do ogniska, bo jak wiecie, no, przed każdym pubem będą dzisiaj płonęły wielkie ogniska. Część już płonęła w weekend, ponieważ część ludzi obchodziło weekend, no ale dzisiaj też na pewno będzie to huczne. Także tak to wygląda. Ja idę jeść obiad. Jak zaczną się fajerwerkować, no to Wam coś nagram, może się uda. My nigdzie dzisiaj nie wychodzimy, no bo jutro do pracy. Gdyby było wolne, byłoby inaczej, no ale w tygodniu jak wypada, to no to raczej każdy spędza też w domu. A chciałam jeszcze zaznaczyć, że ten pan, który chciał wysadzić parlament, bo się nie zgadzał z politykami, nazywał się Guy Fawkes i pochodził właśnie z Yorkshire, czyli z hrabstwa tutaj od nas. Dlatego często to święto ma taki podtekst mocno polityczny i ci, którzy się nie zgadzają z rządem, krytykują go, to właśnie świętują najmocniej. Dlatego chyba wydaje mi się, że tu u nas w Yorkshire te ogniska płoną najmocniej, ale może się mylę, może tak jest w całej Anglii, nie wiem, nie jestem pewna, ale u nas jest to na pewno bardzo ważne święto, nawet ważniejsze od Halloween, powiedziałabym. O, to Wam jeszcze pokażę, jak już tak mówimy historycznie, to był ten sławny pan i urodził się, tak jak mówiłam, u nas w hrabstwie, czyli w Yorkshire, w Yorku w 1570, zmarł w 1606, więc jak widzicie, to święto ma dość długie korzenie. Ale zanim cały wieczór, jeszcze sobie zrobię taki dobry napar. Udało mi się zdobyć w końcu żurawinę. Zaraz sobie pokroję na pół kilka owoców. Do tego mam pyszne malinki, też takiej dobrej jakości znalazłam. Mam miód, mam cytrynę, imbir i dzisiaj jeszcze dokupiłam kilka kawałków kurkumy. Zaraz sobie obiorę, wrzucę do szklanki i zaleję gorącą wodą. Jeszcze może gałązkę rozmarynu przyniosę. I taki napój super jest na jesieni. I tak jak mówię, wkładam sobie wszystko do szklanki. Zaleję przygotowaną wodą. Leciutko przestudzoną, żeby wrzątkiem miodu nie zalewać. I taki napój to jest bogactwo witamin na jesieni.
polecam. Smacznego dla mnie. Słuchajcie, tak jak słyszycie, już od godziny z każdej strony, bo to nie jest tak, że tylko o 1 godzinie będą fajerwerki. Tak będzie przynajmniej do północy. To jest brytyjskie Bonfire Night. Jest to też w zasadzie już ostatnia okazja na zaświecenie dyni, bo co wieczór była świecona od Halloween. Jutro z Arkiem wywieziemy ją już do lasu. Już troszkę się rozpada, jak widać, ale przetrwała i tak długo, ponad tydzień, także nie było źle. O, jak słyszycie, no właśnie, non stop. Święto wystrzałowe przeleciało, już jest kolejny dzień, kolejny weekend. Ja jestem w kuchni od rana, teraz Wam pokażę, co dobrego robię na obiad i zapraszam na dalszą część tego vloga. Dziś będzie musaka. Tutaj Wam podrzucę link do przepisu, bo mam nagrany. Ostatnio uwielbiam ten obiad. Bakłażany już podpieczone, jak widzicie. Fajniutkie, mięciutkie. A więc zaraz będę przekładać kolejne warstwy. Tu mam ser, pomidorki, sos z quornem. Oczywiście możecie ze zwykłym mięsem. No i fajny, taki pożywny obiad będzie. Potem chcę upiec sernik, ale czekam na ser, a tu dostałam od Arka kwiatuszka. Tak zwany grudniak. Pamiętam, jak u mojej babci zawsze one właśnie kwitły w grudniu. Dużo ich miała, ładnie się trzymały, to mam nadzieję, że ten też mi się utrzyma. Tylko muszę go zaraz porządnie do ziemi i do donicy wstawić. Chata odsprzątana. To lubię najbardziej w sobotę. Jak się wszystko błyszczy. Tutaj pranko się robi jeszcze jedno mi dosycha. Obiad prawie zrobiony. Masaka piękna, a ja sobie właśnie będę zasiadać, oglądać vloga jakiegoś ciekawego i zrobiłam sobie kolejny z tych naparów. Tym razem zrobiłam sobie rozmaryn, jabłko, cytryna, pomarańcza, żurawina, malina i trochę imbiru i łyżka miodu. To się ekstra tak mi teraz zaparzy i napój na oglądanie czegoś ciekawego, zdrowy, gotowy. Kolejny punkt programu to zrobiliśmy sobie dzisiaj popcorn taką tradycyjną metodą, wiadomo, w garku z ziarenek i jest tak dobry. Ten mamy z Arkiem z solą. Robiłam na oleju kokosowym. Jest taki pyszny aromat właśnie. A Ucia sobie zrobiła na oleju zwykłym, ale z solą i z cukrem. Słodko-słonie. I taki domowy popcorn nie zastąpi żadnego z maszynki w kinie. Pycha. Witam Was już w niedzielę. Zrobiłam tutaj takie poranne napary dla mnie i dla Arka. Podobne jak Wam pokazywałam wczoraj. Obejrzymy sobie zaraz jakiegoś vloga, bo my dzisiaj zaczęliśmy od gotowania. Zaraz Wam pokażę, co fajnego robię i może też się zainspirujecie takim przepisem, bo ja ostatnio w pracy to jadłam i było przepyszne. A więc to jest tak zwane czyszczenie lodówki, co ja bardzo lubię. Są tu pokrojone marchewki, papryka, cebula, cukinia i czosnek, to co miałam. Możecie użyć co chcecie. I to wszystko piekę z połówką słoiczka sosu pomidorowego gotowego. Do tego oliwa, sól, pieprz i to ma się porządnie upiec. Jak już będzie upieczone, ostygnie, zrobię wielką grzankę z chleba, natrę czosnkiem, położę to na wierzch i popruszę serem feta. Jest to tak pyszna forma, nawet obiadu mogłabym powiedzieć, że można się tym naprawdę najeść, a smakuje wybitnie. I naprawdę, jak macie nieraz takie resztki właśnie warzyw, co Wam zalegają, super sprawa, żeby je zapiec właśnie z oliwą i zjeść na grzance. Bardzo polecam.
A tu zostajemy w warzywowym temacie, bo Arek mi pięknie wszystko posiekał i wstawiłam, powolutku się tu będzie mi robić zupa z dyni, bo jak widzicie jeszcze mamy 2 dynie, były 3. One jako ozdoba, ale to też przecież nie będę ich wyrzucać, one są zupełnie dobre, nic się z nimi nie dzieje, więc wykorzystamy na zupę. Jeszcze będą 2 porządne zupy. Pogoda jest tak świetna, mieliśmy iść do lasu, ale jednak stwierdziliśmy, że jest niedziela, chcemy troszkę poodpoczywać, więc Arek podjechał, kupił po takim piwku Goblin, Ruby i stwierdziliśmy, że sobie siądziemy w ogrodzie, napalimy ognia i sobie przy takim jesiennym zapachu dymu posiedzimy z piwem i to też jest fajny relaks. Jeszcze czekamy na znajomego, aż przyjedzie do nas chwilę też posiedzieć, więc nie będziemy dzisiaj nigdzie chodzić, odpoczywamy. Kopci się dzisiaj na całego, ale i też dorzucam sobie lawendę jeszcze z zeszłego roku. Tu miałam takie obsypane smuszki, więc to daje taki piękny zapach w powietrzu. Jesień całą parą. Przyjechał nasz znajomy, tam nam jeszcze sprawdza przy aucie rzeczy, ale mówi, że z daleka czuć tą piękną lawendę w powietrzu. Już prawie zmierzch, tego tak nie widać na aparacie, ale stwierdziliśmy, że jemy obiad w ogrodzie, porcelarka, musaka, czyli te moje bakłażany z ziemniakami i sosem i sałatki do tego. Fajnie tak sobie zjeść w ogrodzie raz na czas. Patrzcie na to. Wczoraj piękny ogień wieczorem, a dzisiaj wschód słońca. Prześliczny. No niemożliwe jest to niebo. Na żywo to wygląda jeszcze piękniej. Tu Wam jeszcze chciałam pokazać, jak te grzanki wyglądają z tych warzyw, które piekłam. To jest tak dobre, to wygląda to smakuje 1000 razy lepiej niż wygląda. Przełamanie smaku, warzywa są bardziej na słodko, grzanka jest czosnkiem, do tego feta na wierzch. Naprawdę pyszna rzecz, polecam. Wybrałam się do sklepu, ponieważ chciałam już zmienić troszkę dekoracje z tych jesiennych na takie zimowe, a dlatego, że my nie obchodzimy świąt jako takich, ale dekoracje nie tyle świąteczne, co może właśnie zimowe bardzo lubię mieć. Lubię zmieniać tę moją półkę nad kominkiem, więc kupiłam kilka rzeczy, bo miałam taką koncepcję w głowie. Widziałam kiedyś na vlogu u takiej dziewczyny z Estonii, ona miała tak zrobione i to mi się tak spodobało, więc stwierdziłam, że coś takiego mogę zrobić u siebie, bo to pięknie wygląda i już Wam pokazuję wystrój zimowy, częściowy, bo jeszcze czekam na kilka rzeczy oczywiście. Półeczka się zmieniła, jak widzicie, nie ma dyni, ale mamy domki. Domki, mi się wydaje, wyglądają tak magicznie właśnie zimowo, są w takich kolorach też dosyć zimowych. Ten mam stary domek, znalazłam go w ogóle sprzątając szopę, on jest na świeczkę. Ten jest nowy, on jest na baterię, zapala się. Ten jest stary również na świeczkę i ten jest również nowy na baterię. Więc wieczorem to pięknie wygląda, jak je pooświetlam, pozapalam. Pokażę Wam, pewnie zostawię tu jakąś przebitkę. I myślę, że taka opcja jesiennych dekoracji jest ok. I jeszcze się zastanawiam, czy nie kupić takich 2 stojących choinek. Coś tego typu jak ten kwiatek sztucznych, opruszonych śniegiem. I je tutaj zamiast tych paprotek na ten czas zimy zostawić, bo te paprotki chyba ja widzę, że potrzebują chyba więcej światła w tym momencie. Tak jakoś te ogóry mi tak bardzo, bardzo poszły, a te jakoś tak walczą i nie wiem, czy nie będzie im lepiej po prostu na oknie. Więc te choinki by tutaj tymczasowo zajęły to miejsce. Myślę, że to jest fajna koncepcja. Bardzo mi się to podoba i to będzie na lata. Można te domki ustawiać w różnej konfiguracji. No coś takiego skromnego, ale robi ładne wrażenie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kolejny pomysł mamy taki. Mieliśmy się z nim wstrzymać do przyszłego roku, ale stwierdziliśmy, że nie będziemy się wstrzymywać, bo chcemy teraz już i w sumie zima będzie długa, pewnie aż do maja, więc teraz ta rzecz by nam się bardzo przydała. Wszystko zależy od firmy, czy się wyrobi teraz
i czy w ogóle będzie dało się to zrobić, bo już Wam tłumaczę. Tu za tym krzesłem, słuchajcie, może ja je odsunę. Tu aż dotąd całe to do góry, do góry, do góry. Pokażę Wam w kuchni, jak to wygląda. To jest komin. I tutaj normalnie był kiedyś kominek. W latach, nie wiem, 60., 70., jak ten dom był wybudowany. No ale z biegiem czasu, wiadomo, weszło ogrzewanie centralne, no i te kominki były likwidowane. Tu można jeszcze właśnie otworzyć i tam normalnie wyciąga powietrze. To jest wylot do tego komina. I opcja jest taka, robiła to już moja koleżanka, są tu firmy, które się tym zajmują, żeby te kominki jakby odzyskiwać. Czyli to zostanie skasowane, mam nadzieję, po prostu tu będzie gładź położona, a tutaj zostanie wykłuta taka wielka dziura, w środku ładnie będzie to zrobione i będzie postawiony żeliwny kominek zamykany na zwykłe drewno. Wygląda to tak ładnie, naprawdę, może Wam tu wstawię zdjęcie koleżanki mojej, która właśnie zrobiła, tylko problem jest taki, jeżeli ten komin nie jest zasypany albo zalany czymś, to będzie można to zrobić. Jeżeli on jest tak, wiecie, zawalony po kokardy, no to raz, że będzie drożej, a dwa, trzeba będzie się zastanowić, czy to warto. Nam się wydaje, że ten komin jest pusty, ponieważ tak jak mówię, tutaj normalnie jest ciąg. I Arek tam kiedyś wkładał taką małą kamerę i widział normalnie jakieś cegłówki, więc chyba nie jest zalany tak totalnie betonem, jak to kiedyś robili, więc jest szansa, że nam się ten plan uda zrealizować. I by było przepięknie, gdyby właśnie tutaj stał taki prawdziwy na drewno kominek, który super ogrzewa chatę. Bo czasami nie warto włączać ogrzewania, żeby się cały dom grzał, bo u góry zasadniczo jest ciepło zawsze. Chodzi nam o to, że jak siedzimy na dole, żeby był klimat, żeby fajnie drewno strzelało, no i żeby po prostu było cieplej. O, tak jak widzicie, to jest ten cały komin, do którego właśnie musieliby się przebić, tam go w środku wypełnić ładnie takim też właśnie cegłówkami albo kamieniem, zależy, tam się wybiera. No i wstawiają po prostu kominek, ciągną rurę do góry, która wyciąga rzeczy i tyle. Więc przyjdzie firma, obada, powie nam, czy to możliwe, czy nie i kiedy są w stanie zrobić i mam nadzieję, że oczywiście Wam tutaj wszystko nagram, jak to będzie robione. Ponoć 1,5 dnia to zajmuje i w ogóle nie robią bałaganu, co moja koleżanka powiedziała, więc to mnie bardzo cieszy. Więc jak widzicie, my mamy pomysły za pomysłami, staramy się je realizować na bieżąco, żeby nie czekać, jedno życie, jak coś chcemy, jesteśmy w stanie zrealizować, to robimy. Więc trzymam kciuki, mam nadzieję, że będzie dobrze, pozytywnie myślę, ja jestem na tak i mam nadzieję, że się to uda zrobić. No, robi się powoli wieczór, więc oświeciłam domki. Troszkę może Wam przyciemnię, bo jest odrobinę ciemniej teraz w domu. O, jest tak naprawdę. Wygląda świetnie według mnie. Robi cały zimowy klimat. Tego jeszcze zaraz kominek też odpalę. Ten na razie elektryczny. Niech sobie świeci. No i można posiedzieć, poczytać książkę. Coś powyszywać albo coś obejrzeć, troszkę odpocząć, bo skończyłam właśnie sprzątanie domu. Mamy już popołudnie, już jest ciemno za oknem. Ja się bardzo dzisiaj zajęłam. Lucja jest zajęta sobą u góry. Arek jest w pracy, a ja... Nie wiem, czy pamiętacie, ten, kto jest ze mną długo, czekajcie, wrócimy tu do normalnego ustawienia, wie, że robię zawsze poduszeczki zapachowe z lawendy, którą hoduję, którą ścinam, którą suszę, którą obsypuję i potem napełniam takie poduszeczki. Zaczęłam je dzisiaj wstępnie robić, powycinałam, poszywałam, napełniłam, a jutro sobie już tutaj pokończę, do trzeba ręcznie podoszywać, przyszyć metki, kokardki. Także zajęcie na jesień, na popołudnie, ale tak pachnie fajnie w domu teraz lawendą. Więc znowu będą takie piękne poduszeczki. Niektóre podwójne, niektóre pojedyncze. Do szuflady, do szafy. Komuś jako upominek dać, do prezentu. Także zajęcie jesienne. Jutro jak skończę, no to Wam pokażę, jak wyglądają ukończone. Ojej, schodzę rano i jakiś prezent czeka. I bukiecik pięknych goździków różowych i czerwonych. Zaraz otworzymy i sprawdzimy, co to Agnieszka dostała z okazji imienin.
A co dostałam? Dostałam to, co chciałam, bo ja uwielbiam praktyczne prezenty. Dostałam piękne żelazko Tefal Freemove Power z taką bazą. Ona nie jest olbrzymia, bo ja oglądałam różne żelazka z bazami i te bazy były takie nie za ładne. A to jest z tym fajne, że ono się po prostu podczas ładowania, podczas prasowania ładuje. Jest bez kabla, więc leciutkie, wszędzie dostępne. Pięknie w ogóle wygląda, ma piękny kolor. Także jestem bardzo zadowolona i mam nadzieję, że mi długo będzie służyć, bo ja poprzednie żelazka bardzo szybko wykańczałam. No a to jest takie, mam nadzieję, lepsze. Także super, naprawdę jest leciuteńkie. Super. Wszędzie można go wziąć, można na przykład nawet nim parą uprasować, nie wiem, zasłony, coś co wisi, więc to jest super poręczne. Zadowolona jestem bardzo. Po prezencie mąż przygotował takie śniadanie, zobaczcie. Pyszna jajecznica z grzybami i z wegetariańskim boczkiem. Bardzo dobry dzień. Śniadanie zjedzone, więc teraz w zamian za prezent zabieram u Cyjarka do browaru, w którym jest również pizzeria, ale tam jeszcze nie byliśmy. To jest również na Solter i się okazało, że są dwa browary, czego ja nie wiedziałam, więc idziemy, sprawdzimy, popróbujemy kraftowe piwko i zjemy jakąś dobrą pizzę. I wiecie co? Kozaczek założony pierwszy raz, bo zimno jest bardzo, więc but wyciągnięty, długi z szafy. Jesteśmy już na miejscu. Łucja ma taką fajną pizzową jakby kanapkę. Super ma drinka pięknego z rumem i truskawkami. Do tego mamy kraftowe piwko, które jest tu wykonywane. Frytki ze słodkich ziemniaków i na razie wzięliśmy sobie z Arkiem do podzielenia pizzę z warzywami śródziemnomorskimi. Siedzimy w restauracji, gdzie za ścianą tam z boku jest browar, a tutaj kiedyś była zajezdnia trolejbusów dawno temu. Tutaj pan robi pizzę na żywo, bardzo dobra pizza swoją drogą. Ty gadać. Muszę kartę przyłożyć do iPhone'a. Co tu jest iPhone? Jaki to jest iPhone? Jeszcze wam nagram z zewnątrz, teraz przestało padać. Tak jak mówię, to jest dawna zajezdnia trolejbusów, dlatego tu jeszcze są szyny. Oryginalne w ogóle zostały też drzwi. Tak to wygląda z zewnątrz. I co się okazało, jak szłam do toalety, to po drugiej stronie jest browar Sąkadzie, ale też jest jakby drugi pub, tylko że już bez jedzenia, więc następnym razem pójdziemy sobie też tam posiedzieć. Jedzenie bardzo dobre. Także tyle razy tu przyjeżdżaliśmy i w końcu żeśmy wstąpili. Tak jak mówię, jesteśmy na Solter. Tam Czajka Care Group to jest polska firma, która zajmuje się starszymi osobami. Tam jest też nowa restauracja otwarta. Także jest tu co robić. No i tak jak widzicie, w fajnym miejscu. Zrobiło się strasznie zimno, bardzo jest mi zimno. Uciekam do auta, jedziemy do domu. Imieniny udane. Pojedzeni jesteśmy, także fajnie. Ja też mam tylko jedny, mam tylko te i foga. Nie mam nic. No to chyba tak musi być, no. O, tu jest Sambuka-Łucja, Tylko po prawej. Ja wiem. Po jedzeniu nie musiałam gotować, to teraz mam czas na dokończenie moich poduszek. Muszę je zszyć. Tu jeszcze znalazłam, że mam metki podoszywać, moje Jagnatown. I myślę, że jakieś kokardki dowiążę, może jakieś guziczki podoszywam, coś wymyślę. Taki wieczór kreatywny na zakończenie vloga.